олжас сүлеметке арнау. Сүлеметов олжас кім деп сұрасаныз, бір сәтте келер аны қойларсаңыз. Ақиқат пен әділдікті әрі қашанда жырлайды екен ойланып қарасаңыз. Әуезіктей жаса білген қазағымның ертегі мен өткенін болашағын. Сескенмесе Мәскеудің қаһарынан аты шықты авторы боп Азияның. Хақ төрінен орын алу азаптың. Маңдайына жазылған ба қазақтың Хиросима Нагасаки тағдыры келді желіп Семейіне азаптың. Тәуба, тәуба, жарық күн деп көрінді. Тәуелсіз боп биледің өз төрімді. Сүлейменнің олжасындай азамат сақтап қалды жарылыстан жерінді. Әлі тал, үлгі болды баршаға көбісіңіз. Әлі талай асулардан сіз асыңыз. Құтты болсын осынау мерейлі шақ. Білдіреміз сізге деген тілекті.